Pamiarsa, bunga krisan pinaka komoditas hortikultura sané madué nilai ekonomis ageng tur sida nincapang pikolihan petani Kabupaten Buleleng. Punika mawinang Dandim 1609 Buleleng, Letkol Kavaleri Angga Nurdiana, nglimbakang greenhouse Kodim 1609 Buleleng sané magenah ring Camping Ground Kuak Tri, Banjar Dinas Buyan, Désa Pancasari, Kecamatan Sukasada, Buleleng. Pangdam 9 Udayana Mayjen TNI Bambang Risno Hadi ring kunjungan kerja ipun ka Buleleng, kasarengin Dandim 1609 Buleleng ngrauhin sapisanan nglaksanayang panén bunga krisan ring caniscara sané lintang. Magenah ring greenhouse antuk jimbar 1 hektar, sané kaduénang olih kelompok tani Mekarsari Kemitraan Kodim 1609 Buleleng. Manut Dandim 1609 Buleleng, potensi pasar bunga krisan ring Bali ageng pisan. Rauhé mangkin Pancasari wau sida nyagingin 2% saking pabuat krisan ring Bali. Kita Bali sendiri seharusnya mampu untuk mengembangkan ini untuk kebutuhan Bali sendiri. Nah, justru pembuatan greenhouse terkait budidaya krisan memang tidaklah kecil. Justru ini sangat dibutuhkan perhatian dari pemerintah daerah, apalagi mungkin dari pemerintah pusat, dari Kementerian Pertanian, sehingga Bali bisa memproduksi kebutuhan bunganya sendiri, tidak dari luar Bali. Bunga krisan sida kapasarang ring makudang-kudang florist ring Buleleng, Denpasar miwah Gianyar, antuk arga miwah kualitas sané mabina-binayan. Kaaptiang ring galah pungkuran ring sajeroning nagingin pabuat krisan ring Bali, sida kajangkepin saking produksi lokal, mangdané nénten ngandelang pasokan saking Jawa Timur utawi Jawa Tengah. Yasri Yuli, Bali TV.